Ja dżęca tu nie stoim jako ten domowinski powiada, a też nie stoim jako ten swąg Sakskiej Rady za serbskie narodności. Ja tu stoję jako przedseda serbskiego kulturturyzma, a z tym budziom nienta tu gorno serbszczynu używać, gdyż ten język nic tak spiesznie bieży, kajż pola Jana Junuka nie wzyczy mi to na zlo. To je dobre, gdyż ja też tak spiesznie może mój język w gorno serbszczynie werczyć, potom mi derjedzie. Lubi delegacja, chcę wam nešto słowo o serbskich tradycjach w związku ze słownictwem a turyzmem prajić. Energiwa polityka swobodnego stata a kraja Barniborska postaje te woblukowe umienienia za planowane kraja. Za nas Serbów je to legitimne, że za zachowanie serbskich siedliszców zasadzujemy. Jeli pak we wobłuku zakonskich ramików w umienieniu po ludowym odgłosowaniu k odważowaniem zajmu dojdzie, potom raje etniski aspekt, po takim nasze żadanie za zachowaniem siedlenskiego ruma, porno kryterium kajż pożytkowane dobro a niehaczenie zastarenie z energią podriadowaną rolą. A gdyż się wobladamy, jakie są totalne sudniskie a jurystyczne rozsądy byli, aber też jak są direktne potrychiny ze tymi rozsądami odnamakali, nie możemy jako Serbia od tuto fakta swoje oczy odwrócić. Rozdzielne między Hornej a Dolnej Łużycy noch chcą przy tym ze splita szmurnić. Acz tak, aber znak. Pokročovanie hornictwa nas samych nuzuje, so z naszymi tradycjami a nałożkami, a z tym wjazanym narodnym wiadomiem intensywnie so rozestajemy. Mimo drugich uskutki historycznego wuwicza wiedzie demografiskie wuwicze dżęca k tomu, so bywa kruh osobów, których tradycje a nałożki haja, dale a starsi, a so nam na każdym końcu dorost pobrachuje. To so też w nowinach usto dość czyta. Nasz boj, któryśmy dziesiątki wiedli, so bychmy tradycje a nałożki zachowali, skicza przychodnym generacjom, ale też drugim ludowym skupinam a mniejszynam w niemskiej Europie wiesty pokład na zonieniu. Jako towarstwo za serbski kulturny turyzm winujemy so zromadnie z Niemcami w uczerpaniu tuto potencjala. Nic tak, każ może so najwięcej z tym zasłużyć, ale przede wszystkim chcemy wopytajam, turystom a hoszczom serbską rzecz, kulturu a nałożki tak autentycznie, każ można przystupnić. Nekontrolowane zwyczajnie chcemy odbrować. Przy tym ladamy przez komu swojego talarja, pytają, związkają. Ich namakamy w nadregionalnych turystycznych związkach, w turystycznych zgromadzenstvach wiestych kończynów, ale przede wszystkim w markowintowym towarzności Hornia Łużyca. Todla so staramy o zgromadne dzieło między naszymi nadregionalnymi skutkowacymi towarzystwami a wiezo też z naszymi na lokalnej runinie. Odpowiednie naszym możnościom koncentrujemy się na ciężisza, które krok po kroku z naszymi partnerami zwoprodzamy. Chcę skieczyć na naszą zbierkę datów a na naszą internetną prezentację z poskitkami serbskiej kultury. Drugie je to balansko-ranski akt, co so czynić może, a što nic. A tuż je bez dziwa, że je tu w Serbach jeszcze wielka potrzeba dyskusja, że mamy wszystkie przeswiadczować. Wiesemni so przed każdą szkoli pomoc a namiety najlepiej, gdyż so to nam w Osebince praje, albo na Osebinskim puczu czepoda, a zo my nic to stajne przez medie zonimy. Przeco zaso nam wopytowają a hoszcze zwoprajeja, so je wielki rozdziel między tym, co so w mediach o Serbach rozprawia, a tam, jak oni Serbów sami dożywia. Miesto, ja cytuję,
Die Sorben wollen mehr Geld für ihre Bürokratie und die Sicherung alter Strukturen. Citio Dali, wir erkennen, das ist gelebtes Brauchtum. Sprache und Brauchtum leben. Hier wird nicht künstlich für die Besucher etwas veranstaltet. Die sorbischen Menschen hängen mit ihrem ganzen Herzblut daran. Wir sehen die Identifikation und die Verbundenheit. Myslю si, tajki marketing za zrozumienie serbskich należnością nie może lidma niekajka profesjonalna agentura wykonać. A w tym kontekście widzimy też rozestajenia ze hórnictwem. Hórnictwo, które dalej pokroczuje, obladujemy ustody jednostronce z pozycji pczeraczka. Optymistka pak hodnočeja tute procesy też jako szansę. Wopytajcie nas, a ryczcie bez ostałka ze spotrycheniami wobydlerami. Za strategiski papieru domowinu namietuju, so byście so sledowacej myśli zapczyjowaj. Ekstremna krizowa sytuacja, kotraż ze zwokpaktrowaniem serbskich so nastawa, ma so z dobą jako szansa wužić, so bychu so nowe pucze za zachowanie tradycją a nawożku serbskiego ludu, jeho ryczy a kultury pytali. A drugi, doporučujemy natwar Europejskiego Centruma hajenia tradycją a nawożku, a wutrobny dżak, zoście utrali.